Guys, andito ko sa Jollibee. Ayun ang amuang kuan. Sugar mommy. Ayan. Siomay. Thank you sa lunch. Sahi ko dahil. Tanawa mo, Filipino food. Beef combo. Kasi combo ni mo, te? Ewan ko, kumbo ma. Minudo. Minuto sa'yo. Ito, no? Buksan natin. Di ay man na papaya man na ito di ay. Then, tapos, sinigang. Then, siomay. At saka, beef steak combo. Dahil maghiring sa bawa. Pang-reels ni siya, pang-reels. Ate Lok. Ayan. Then, otro. Buko ba nasa lata? Ay, kadbus. Ano naman yung kadbus? I like rice meat. Bring house. Thank you, Ate Mabel. Ulit na po ni siya ugma. Balik na po siya September. Thank you, Bel. Oh, ilis ako. Sige, kasama. Bye-bye, Ate Mabel. See you next time on September.